Үтүө күн буолуохтун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Зеленскэй Трамптыын көрүстэ. Киһибит улахан тугу даҕаны иһитиспэккэ төнүннэ. Бастатан туран, көрсүһүүнү улаханнык арбаабатылар, хаһыакка телевидениеҕэ наһаа кэпсэммэтилэр. Үчүгэй көрсүһүү эҥин буолла диэннэр муҥурданнылар. Иккиһинэн, Иранныын аракыатаннан тамнааттаһа олорор Трамп патриоттарыттан көҥөннө. Бу туһунан омук хаһыаттара Financial Times, Wall Street Journal иҥин суруйаллар. Киев ол иһин биһиги баллистическай аракыаталары аракыаталарбытын кыайан суоһарбат. Холобура бу субуотаҕа сүүрбэ сэттэ оннук аракыататтан биир эрэ һулларбыттар. Ити туһунан Зеленскэй кэпсээбит. Инньэ гынан Зеленскэй саамай наадалаах эбиттэн илиитин хотунна. Үсүһүнэн, Атлантик диэн хаһыат суруйбутунан Зеленскэй ыраах тэбэр дроннарбынан бу Илон Маск Старлинг спутниктарын Россия үрдүнэн көҥүллээтэҕинэ диэн Трамптан көрдөспүт. Маскпыт Зеленскэйи кытта көрсүбэтэҕин ылыктаатахха, бу дьоннор билигин даҕаны туора көтө сылдьаллар. Төрдүһүнэн, Трамп НАТО саммитыгар били эрэннэрбит Патриот аракыататын оҥорор технологиятыттан биэриэм диэбититтэн эмиэ көлбөрүтүннэ. Хураҕа Трамп Украина баҕар кэлин өстөөх буолуо диэн дьаахханным диэбит. Дьигэр манна диэн эттэххэ, технология атын сиргэ куйбарыс гынан хаалыа диэн кини куттаммыт буолуохтаах. Хоруупсуйа ийэтэ-аҕата ааҥнаабыт дойдутугар халыҥ харчы туһугар ити технологияны ханна эмит Ираҥҥа дуу, Кытайга дуу дук гыныахтарын сөп диэн кини куттаммыт. Онон Украина билиҥҥитэ халлаантан хаххата суох хаалла. Украина портарын дэлби тыалааммыт экономикатын улаханнык кээрэтэн эрэбит. Кинилэр даҕаны биһиэхэ улахан хоромньу оҥороллор, ол эрэн тэҥнээн көрдөххө, кинилэргэ охсуубут быдан улахан, ытарбыт быдан ыарыылаах эбит. Оҥоһуу өйгө ити хоромньуну аахтаран көрдөрдүм. Биллэн туран манна санкциялары учуоттаабаппыт. Оҥоһуу өйбүт маннык суоттаата. Украина портара бүөлэнэн сылга сыл аҥаарыгар 2,5 миллиард доллары сүтэрэр эбит. Промышленностара сылга 1,5 миллиард, ону барытын эбэннэр 4% курдугу кини ис оҥорон таһаарар бородууксуйатыттан сүтэрэр. ВВП диэн этэллэр нууччалыыта. Онтон биһиги хоромньубут дроннартан ылтаан нууһалай 5-1,5 бырыһыаҥҥа тиийэ кыччыыр эбит. Атын оҥоһуу өй Украина хоромньутун букатын даҕаны ВВП-ттан 12 бырыһыаҥҥа тиийэ ааҕар, онтон биһиэнин 0,7 бырыһыаҥҥа диэри кыччатар. Ол аата биһиги хардабыт быдан ыарыылаах эбит диэн хатылыа. Аны туран, анарааҥҥылар атаакалара тута буолбакка сыыйа быһыаны үрдүүрүгэр, кэнэҕэс экономикабыт доҕолоҥнууругар тиэрдэр эбит буоллаҕына, биһиги аракыаталарбыт олоҕу-дьаһаҕы антах огдулуталлар. Кырыа кыһын кэлэриттэн дьон-сэргэ дьиксинэр буолуохтаах. Түмүккэ то биири бэлиэтиэм, Трамп аракыаталарын бу утары ууммакка Зеленскэй илиитин атаҕын баайда. Онтон биһигини били Конгресс ылыммыт супер-санкция диэн сокуонунан куттуур. Бу дьон Анкоридж оннугар тугу эмит баҕар хаҥаны тобулуохпут диэн саныыллар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.